Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·alsalde Budbar sal ong·a, tarikde 7 December 2022 tarik ong·a. Ia attamni bako na·simangna mingdok mangmang koborrangko ra·baaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko knaerangna, skanggipa koborara ong·aha. Ia sal somoirango Nagaland a·doko Hornbill Festival ong·enga. Uandake 6-gipa salo mejo salni bako A·chik matgrikrang, A·chikrangni dakbewalrangko, dakmesokanirangko dakangaha inenba koborrango parataha. Nagaland a·doko Hornbill Festival-ko uandake maniani ong·enga, meja re·anggipa December 1 tarikoni December-ni 10 tarikona uamang ia festival-ko manianggen, uandake 6-gipa sal meja salni bako ong·aha. Uano A·chikrangba, A·chikrangni dakmesokaniko ua festival-o dakangaha inenba koborrango parataha. Ua festival-ko ia bilside Kisama minggipa songo Kohima sambao ong·atangaha inenba koborrango parataha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. C&RD block-ko dabianio, ba dabianiko knachakjaengani gimin, Dainadubi gibikan chipgipani gimin knae ra·angna. Koboro parakatani gitade, meja salni bako Dainadubi a·jolo donggipa office nokrang, uandake dokanrang konta 24-na chipangtokaha. Uandake uamangni chipangani miksonganide sorkario uamangara Dainadubi C&RD block-ko tarie on·china gita dabianiko dakengachim. Indiba sorkariara knachakjaenga, uni gimin jingjengataniko dakangaha inenba koborrango parataha. Iako Dainadubini Block Demand Committee-ni gita jeon dingtang dingtang NGO dolrang bak gnangchim, JKI, GSU, FKJGP, AAYF aro Mothers Union dakgiparang. Uamang apsan meli nangrimenba committee-ko tarienba, uandake ia Dainadubi C&RD block-ko dabienga inenba parataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Mamata Banerjee a·dokona re·baenggipani gimin knaangna. TMC dolni Supremo aro West Bengal a·dokni Chief Minister Mamata Banerjee Meghalaya a·dokona uan Shillong-ona salgnina December-ni 12 tariko re·baenga inenba koborrango parataha. Ua re·baengon party-ni pilak dilgiparangko gronggen, grongenba uamang aditan ia election-ni bidingo agangrikanirangko dakanggen inenba parataha. Uandake December-ni 13 tarikode pilak stakeholders-rangko ua gronganikoba dakanggen. Aro uasan ong·ja, ua Shillong-o Advent Christmas manianioba bako ra·anggen. Uandake Garo Hills-ona ua re·anggenma re·angjawama iani bidingode da·o dipetde confirm ong·kuja inenba koborrango parataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Manipur-o eviction drive ka·anio police-rang jokom ong·gipani gimin knae ra·angna. Meja salni bako ian Manipur a·dokni Kangpokpi minggipa district-o police aro uandake forest officer-rangni gita eviction drive ka·miting somoio ua songni manderangara police-rangko ro·onggotattokaha. Ua a·sel ong·ani sakdok police-rang aro ian Forest Department-ni officer-rang sakgittam jokom ong·angaha inenba koborrango parakataha. Ua eviction drive ka·engmiting somoio sak 300-mangni gitade forest officer-rang aro uandake police department-ni gita police-rang gnangchim dake ong·engon uamangko ro·onggona gita a·bachengaha, uano sakdok manderang saknako man·angaha inenba koborrango parataha. Uandake sakdok mangmang ong·ja, sakdokde police-rang ong·a, uandake gipin sakgittamara forest department-ni ong·a. Minggipin koborko knae ra·angskana. Me·chik bi·sako tangka cha·ua potenba sasti on·gipani gimin knae ra·angna. Madhya Pradesh a·doko class 5-o poraienggipa me·chik bi·sako ian damsa Tribal Affairs-rangni chalaigipa hostel-o Superintendent-ni tangkako cha·ua potenba uko sandal-ni malarangko gitokko ganatenba aro mikkango powder-ko nongenba me·mang dakatenba uko hostel-o re·jomataha inenba koborrango parataha. Iako uni pagipa knaon uara DC office-ona re·angenba complain ka·doangaha, unon DC ua ong·a obostani bidingo enquiry ka·china gita aganaha aro hostel-ni sakgni superintendent-rangko expel ka·ataha ba ua kamoniko ra·galataha inenba koborrango parataha. Dake minggipin koborko knae ra·angskana. Indonesia a·songni damsa police station-o boma bretgipani gimin knaangna. Da·si saljachini somoio Indonesia a·songni ian damsa police station-o saoba boma ra·bitbaenba gopretatani a·sel sakgni police-rang siangaha aro dake adita manderang saknako man·angaha ba jokom ong·angaha inenba parataha. Koborrango parakatani gitade saksa mande bike-o re·baenba uara police station-ona napangaha, napangon ua degalko ra·enba manderangko den·na gita wingwingaha, gimikkon den·na gita am·aha. Uani gisepon ja·manode ua an·tango ra·bitgipa bomako an·tang baksan bretataha inenba koborrango parataha. Ua a·sel ong·anio sakdok police-rang saknako man·aha, uandake saksa civilian jokom ong·aha, gipin sakgni police-rang siangaha inenba koborrangko parataha. Iani bidingoan ian bobil dolrangni kam ong·naba donga inenba police-rang chanchipenba Counter Terrorism Agency-ni dakchakaniko da·o bi·enga aro sandigrikgitaniko dakenga inenba koborrangko parataha. Orake ia attamni koborrangba ianon matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.